nang ma? We want justice! We want justice! We want justice! Tribal unity long live! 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 Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! We want justice! We want justice! We want justice! People's struggle long live! Long live! Long live! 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 We want justice! We want justice! Long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Problem solve masi pinghanglo. Lasi meeting along pini penap angbong VGR VGR along kedo keche aso atum aphan eviction vekpo pu resolution en nangpo. La jongsi en-e pulote rat ke aning kipung saidelo. Kopi tong plang pone chininelo ke. Kevang pini arni council me chodet, Karbi Anglong me chodet pulote, Karbi Anglong team kejapon CEM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso atum si adai chai nangpo. Labangso pini latum kachingvai a-result karjuji aphansi, positive result karjuji aphansi pini Karbi Anglong arat dak vanglo. Lalo. Department vanlo pu ilitum chethan pret lo mati di. Seta halaso department kelang chariji aphan council pen kopi pusi a-rule semar medetlo, aron semar medetlo. Kedamtang di claim kedet. Labangso nangchesong. Kopi pulo nangchesong? Rat atum amethang ke public representative choi lo ke. Karbi Anglong Autonomous Council lo, serang ho alanglitum aphan kapangni ke lake Karbi Anglong atok ono kapachesong aphansi pangnilo. Sitame kedamtang apor tame Team Karbi Anglong atum labangso asai klem haihedet. La anchot ta kalilang, Supreme Court, High Court a-order karkan chot ta kalilang. Paragraph 2 sub paragraph 7, separate voter list kasemar ni ajakong do Sixth Schedule ateng pen order longdet aphi tame Team Karbi Anglong under the leadership of Tuliram Ronghang labangso asai klem haihedet. Labangso klem haihedet ajok a-result pini ilitum theklonglo, rat atum kesung theklonglo. Emethang Karbi student atum areng keso, emethang alongle phelang sarthe pangcho jonjon bigha 21 alongle, emethang alongle chelongledet. Kopi apotlo? Lake Team Karbi Anglong atum kangduk wok a-government kachari apotsi pini lason cheplangdet. Lake alanglitum Bongo Sena pen ale kacho-en a-government chari rong apotsi pini Karbi arat mate tribal arat atum kepu nangphan alam lahenlo. Lahenlo pini kachesong. Lasi nelitum ning thelo, immediately eviction klempo pu nelitum ning thelo. Lapen High Court order pen kopima, paragraph 2 sub paragraph 7, labangso separate voter list kasemar ni council aphan alangli latum tame chehot ponpo pusi nelitum ning thelo. Jongsi alanglitum klemkle pulo tangte, anghoi pen che-ora, komane thekser keklem atum aphan an apu penghoi alanglitum ta klemdet.